Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan video reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah lihat si Mau rada-rada serius ya, dimana dia bilang dia bakal kalau misalnya dia dieksekusi dia minta diracun aja gitu. Dan juga kemarin yang paling penting itu adalah adanya beberapa kasus pembunuhannya, kayak yang minum miras sampai overdosis karena ada garamnya, sama yang ditemuin mayatnya di parit. Ya, ditemuin mayatnya di parit tenggelam. Dan di episode kali ini kayaknya kita bakal ketemu langsung ya. Si Mau bakal ketemu langsung sama si Selir A2 dari previewnya yang kemarin. Yang sepertinya itu adalah orang yang dicurigai sama si Jinshi, entah mungkin sebagai pengkhianat orang dalam atau apapun itu. Karena dia dicari udah 2 bulan lebih dan baru nemu tuh kemarin. Dan ya, daripada berlama-lama lagi, langsung aja kita lanjut ke episodenya. Let's go. Ya. Judul episodenya aku lupa, serius. Ini siapa? Jinshi kah? Hah, bukan dong. Tapi rambutnya mirip. Jinshi kah itu? Siapa itu, Cak? Siapa itu, Cak? Rambutnya mirip sih. Kayak vibe-nya mirip, Cok, sama si Jinshi. Entah siapa, nanti mungkin ngejelasin ya nanti. Mungkin. 4婦人から外されて若い妃をこし入れさせるって噂だったし。Nah, アード王妃は帝の一つ年上で弱い35。東宮時代の帝との間にできた男児を一人亡くしている。子を多くなすための高級という制度上仕方ないが、死んだ男児の母親か。リファ様もこのまま子を宿さなければ同じようになるのだろうか。 oh iya, kemarin sempat ini ya. いつまで Pas も episode 調和 awal-awal. でいられるとは断言できない。美しい花もいつかはしおれる。 高級の花は実を結ばねば意味がない。そろそろ戻らなきゃ。ま、よければこれも。 Apa benda tuh? 居酒屋の余りだけど。 Selalu bawa ini ya, oleh-oleh buat si temennya. Siapa sih namanya? Aku lupa ya. Aku lupa, Cok, nama temannya si Mau. 妃の立派な仕事である。も準備して。またか。今日は随分気合が入ってますね。 Ah, kenapa tuh? 上級妃特妃のリージュ様がいらっしゃるんだから。 Oh, bakal berkunjung. 高級の縮図がそこに広がっている。歓迎しますわ、リーシュ妃。ありがとうございます。 Oh, yang kemarin ya, yang sempat di ini diin sama si Mau. であれば身構えてし yang soal alergi. という生き物なのだろうか。正直、帝が来る時より気を使っている。和やかな会話の中で情報を引き出す玉葉様は穏やかそうに見えて、やはり妃だ。得た情報は実家に送っているらしい。交易の中継地点らしく、人や時勢の流れをつかむことが重要なんだろう。 Berarti Selirnya pintar bernegosiasi. Oh ya, dia sempat yang dimarahin sama si Mau ya. よかった。別に噛みついたりしない。他の侍女たちは明らかに主人に目がいってないな。だが今のところいじめをしているようには見えない。ガオシュン様への報告が間違いだったなら幸いなことだ。甘いものは嫌いじゃないかしら。甘いものは好きです。よかった。寒いからこういうのは Madu kan ya? と思って。 Ya, madu harusnya. 柑橘の皮を蜂蜜で煮たものなの。体が温まるわよ。 Kulit jeruk dengan madu dijadiin お口 teh. に合うといいけど。 Kenapa nih? Alergi lagi kah? おや、蜂蜜もダメなのか。また好き嫌い。出されたものも Lah, 食べられるなんて。 itu 3 orang kurang asem di belakang, Cok, anjir. Itu tuannya digituin, Cok, anjir. 玉葉様。あらら、アイラ、ごめんなさい。もう少し漬け込んだ方がいいみたい。違うものを出すわね。生姜湯は飲めるかしら。 Untung dia peka. Untung dia peka. 残念ながら
いじめは間違いではなかったらしい。おい、 Kenapa nih dibuang? 後の片付けは任せて。マオマオは休んでね。片付けくらいやるんだけど。Dibuang 王 lagi. 妃とリーシュ妃の茶会はどうだった？急にリーシュ様を呼んでお茶会なんて変だと思ったら、こいつ Olah orang ini rupanya. 楽しく過ごされてましたよ。 Nah, 話は終わってる。 kenapa ditahan lagi nih? いただけます。園遊会の毒殺騒ぎ。 Oh iya, 犯人は自殺したザクロ級の下女だという話は知っているか？ bunuh diri. 噂程度には。 Yang pas ini pesta 下女は本当に自殺したと思うか？ pesta apa sih namanya? Yang kemarin itu loh, aku lupa lagi で namanya. はありません。 Pesta taman nah. 一回 Aku lupa, lupa coy, serius. 特妃であるリーシュ妃の皿に毒を盛る理由は？ わかりません。 では明日からザクロ級に手伝いに行ってもらえないか？ Aha. Disuruh pindah も tempat. らえないかと質問されたと。 Udah deh ya. ないという Ngeselin banget coy sih mau. よい。屋敷というものは主の色に染まる。玉葉妃の翡翠球は家庭的で、リファ妃の水晶球は高潔に洗練されていた。そしてアードー妃が住むザクロ球は無駄がなく品があり、実用的だ。 Sorry guys, minum aku. ごめんなさい。今日から3日間よろしくお願いね。 人種 Yang mencurigakan kemarin. も言われていない。 Yang dicurigai sama si Jinsi. 楽か。見ない顔だね。フォンミン、その娘たちは大掃除のお手伝いに。そう、よろしく頼むよ。祝妃、アードー妃。 Aduh. 華やかさや豊満さはないが、中性的な凛々しさがあって美しい。これで35ですか。漢服を着れば若い文官とでも間違えそうだ。 Oh yang ini ya, yang pertama tadi. 幸福の方が似合う。 Kayaknya deh. Rambut sama vibe matanya mirip cok. おお、憧れの眼差し。誰かに似ているような。 Iya, aku bilang juga kayak mirip Jinsi cok. Rambutnya mirip banget cok, warna 次女 rambutnya. 頭のフォンミンさ Gak ん。 tau kebetulan doang kah atau gimana? 次女頭ともなればいいところのお嬢様のはずだが、ずいぶん親しみやすい。まずは書物の虫干しをお願いできるかしら。 Nah itu, yang dicurigain こういう tuh. ものは勘案に任せ Makannya yang ke apa namanya, kelilit perban. さすが上級妃一の古株。無駄のない屋敷に見えて格段に荷物が多い。翡翠球もだが、ザクロ球の次女はよく働くな。口先だけの奴らに見せてやりたい。 Kayak ingat seseorang dia tuh. Oh jemurnya kayak gitu ya kalau buku ini. これで終わりか。 Cara jemurnya kayak す gitu ご ya. い、もうこんなに。しかも丁寧で助かるわ。応接室の方も手伝ってもらえる？はい。人当たりが良くて他人をよく見て褒める。次女頭として人を扱う術を心得ているようだ。 Mhm. Tapi emang dicurigai. Tapi dicurigai. 久々の肉体労働が体にこたえる。お疲れ様。今日はありがとうね。いえ、そうだ、今夜はザクロ宮に泊まっていくわよね。ちょっとついてきて。 Apa nih? Amai nioi. Oh よ manis. ければ使ってちょうだい。今夜は冷えるから。 Lilinnya dikasih bau-bauan ya. ありがとうございます。ゆっくり休んでね。 Mikirin
kira apa lagi sini mau. 人種様には何をしろとも言わ Ya, れて yang いない Jinsi nyuruh si mau ya buat kesini. Juga. Berarti mungkin Jinsi kayak sengaja gitu ya supaya si mau secara tidak langsung nyari tahu gitu loh. Soal si Feng Ming ini. Feng Ming ya namanya tadi. 本当に毒殺騒ぎの黒幕がいるのだろうか。やはり皆働き者だな。次女たちもだが。 Nah itu dia bilang tadi. そのようなことを私どもが。いいのよこれくらい。少し気になっただけだから。 Feng Ming. 様はその筆頭だ。 Feng Ming beneran kah yang dicuri sama kayak yang dicurigain si Jinsi kah? 結婚しようとは思わなかったのか。 それともアードー妃に生涯尽くすことを選んだのか。忠誠心の強さは毒殺を行う理由にもつながる。 Hah? Gimana tuh? 新たな妃が腰入れしようという今、上級妃の立場が最も危ういのはアードー妃だ。 だが先に他の席が空けば、熟れた果実にしか反応しない帝はリーシュ様のもとへは通っていない。14という年齢を考えれば望ましいことだが、妃としての役割を果たしていないとも言える。アードー妃のために毒殺を目論んだとして、リーシュ様を狙うのはおかしな話ではない。誰か手伝ってくれない？蜂蜜？フォンミン様のご実家が養蜂場をなさっているの。道理で高級品の蜂蜜がこんなにあるわけですね。昨夜の甘い匂いは。 Berarti dikasih madu ya ininya, lilinnya. Oh, bisa begitu ya? Madu apa lilin yang kayak kandungan madunya jadi bau manis ya? Bisa begitu ya? それは毒味一人だけか。どうしてザクロ級に。そういえばお茶会で。 Iya, dia alergi sama madu. Madu atau jeruk. Tapi kemungkinan madu tuh. Soalnya yang di Helix sekarang adalah madunya. 以上がザクロ級での出来事です。そうか。 Di Helix lagi. それ以上でも以下でもありませんが、何を求めているのか知らないが、 Sini こ coba れは普通の薬屋だ。スパイの真似事などできるわけない。というか、最近態度が軽くないか？では質問を変えよう。 Ah, もし特別な方法で外部と連絡を取れるとすれば、誰だと思う？嫌な聞き方をする。可能性があるとすれば、次女頭のフォンミン様ではないかと。根拠は？左の手首に包帯が巻かれて、 sesuai sama yang dicurigain si Messi Jinsi. 木管は袖口が焦げた女物の衣に包まれていたそうです。わざわざ何色もの炎を作る。何か意味があるとすれば暗号だ。正直あの穏やかな次女頭が何かをやっているようには見えなかったが、そんなものは主観に過ぎない。まあ、 Oke. 旧大点だな。これ見よがしに蜂蜜を食べておいて、この程度は調べていただろうに。いい子にはご褒美をあげないとね。よします。とはない。結構です。他の方に差し上げてください。こいつ顔がいいから何をしても許される。そういう変態だったの。ガオシュン様。 Bukan urusanku. Bukannya berkata seperti itu, Cok. 辛いもの好きなので。だが食べられるんだろう。くそ、話が通じない。お偉方でなければ股間を蹴って。ないものは蹴って。 Ya kasih ya tidak punya begituan ya. せめて鳥かぶとの蜜なら割り切れた。 甘いものは嫌いじゃないかしら。お口 Kenapa nih tiba-tiba highlight ingatan, Cok? Kenapa nih? Ada apa? Semuanya kehubung kayak mana deh? Pusing aku, nggak tahu serius. Bagaimana caranya kehubung? 蜂蜜。フォンミン様のご実家が
養蜂場をなさっているの。リーシュ様、蜜、 Sirup madu. Kenapa sirup madunya? 蜂蜜。薬よ。うちの次女に何をしているの？ Ketahuan. 誰の許可を得てこんなことを？シャオマオ、ついいたずらが過ぎ天使様を許してくださいませんか。では次はガオシュン様が眠れば問題ないかと。いや。ちょっとわかればいいです。それでいくつか確かめたいことがあるの。 Ya, yang diingat sama si Momo tadi. Kehubung semua kah maksudnya? します。いらっしゃいま。あら、ジンシ様はいないの？はい、突然申し訳ありません。それで翡翠宮の次女が何の用かしら。お伺いしたいことがあります。あなた英雄会の。聞きたいことって？蜂蜜はお嫌いですか？なんでわかるの？ Kelihatan. 顔に出ていますから。 Iya. 昔蜂蜜でお腹を壊したことが、食中毒になって受け付けなくなることは珍しくありません。 Madu bisa jadi racun juga ya? Ada yang alergi madu juga ya? 覚えていない。 Aku nggak pernah nemu orang yang alergi sama madu sih. 一時は命も危うかったと聞いたわ。以来乳母たちにも食べるなと言われていて。 Kalau teman-teman ada yang 失礼じゃなくてリーシュ様に。 alergi sama madu juga nggak? Ente yang bertiga ndak bener kok. のがよく言う。なんその目、あんな次女の話なんて聞くことありません。特費であるリーシュ様に対して無礼ですわ。早く追い返すべきです。こうして外部のものを悪役に仕立て、自分たちだけが味方と思い込ませるのか。 Baru di belakangnya ngata-ngatain memang manusia kurang ajar itu tuh yang bertiga, swear. 騙されるだろう。孤立した妃は次女たちに頼らざるを得ない。 Baru satu doang yang sadar. Karena habis di ini cok dimarahin-marahin sama Momo. 私は命を受けてここに来ました。言いたいことがあれば、ジンシ様。 Ya, dioper ke situ. これくらいの嫌がらせは許される。何を理由にこの次女たちが変態宦官に近づくか楽しみ。それともう一つだけ。ザクロ宮の次女頭、フォンミン様と面識はありますか？ Kenapa? Kenapa dia tiba-tiba takut terus mukanya? Xiaomao? ガオシュン様、高級の昔の出来事を知る方法はありますか？ Sejarah keraton. 宮廷の書庫を探しましょう。ありがとうございます。 Tiba-tiba mau belajar ini, Cok. 一体何が分かっ Ya, たのか。 aku juga bingung, Goshun. 娘だ。 Nggak tahu apa yang dia pikirin. 思えない。知識の深さと冷静さ、理性的に物事を考え処理する能力。一部変わったところはあるが、目を見張るものがある。 17年前、今の帝がまだ東宮。 Sejarahnya kayak ini. アードーヒとの間に男児を一人設けている。すでに死亡しているが、生まれた時期は先帝と皇太后の子、すなわち元帝の弟君と同じ時期。東宮時代の子はその一人だけ。妃もアードーヒだけだった。今の帝とアードーヒは地兄弟とあるので、アードーヒに愛着があるのはわかるが、あの公職親父がアードーヒ一人だけとは意外だ。16年前、乳幼児死亡。取り上げたの。 Siapa Dokter Lomen? Siapa Dokter Lomen? なんとなくそんな気がしていた。高級に数多く生えている薬草は Tempat aku dibesarkan, Dokter Lomen jangan bilang bapaknya. Bapaknya si Momo. が
移植したものだろう。老婆のような足を引きずる男。 Bener coy. 花町のクス氏にしておくにはもったいないほどの医術を持つ。片足の膝の骨を抜かれた Mantan Kasim. が Benar berarti dia. 何やってんだよ親父。 Berarti benar memang. Tanda-tandanya si bapaknya si siapa namanya mau ada karena kayak tanaman-tanaman yang dia ada dekat rumahnya mau itu ada juga di keraton. Isi. Aku udah bilang kan kemarin ada gak ya tanda-tandanya si yang kemungkinan bapaknya ada di keraton. Nah, dia baru jelasin tuh tadi ada katanya. Oke. Menarik. Oke, preview seperti biasa. Kita lihat preview untuk episode selanjutnya. Dari 2 menjadi 1. Anjay. Ya, seperti yang kita lihat tadi. Di episode kali ini kayaknya lebih banyak penjelasannya ya, dan yang bikin plot twist tadi ternyata benar ya. Bapaknya si mau itu pernah kerja di situ rumahnya di keraton. Wow. Dan ya kita udah lihat tadi si Jinshi kayaknya si nyuruh si mau buat datang ke tempatnya Selira Duo buat lain jadi mata-mata lah, buat jadi ya buat mata-mata lah supaya tahu apa yang dilakukan si si pembantu dari selirnya si Aduo. Dan siapa yang namanya aku lupa, Feng Ming yang jadi pelaku beracun saat pesta taman. Ya pesta taman kalau tidak salah ingat namanya itu dah. Dan untuk episode selanjutnya kalau dari previewnya kayaknya aku nggak terlalu nangkap lagi tadi previewnya. Mungkin bakal ada scene history lagi, mungkin lebih ke arah history dari si keratonnya. Dan tadi ada beberapa scene kayak si Feng Ming di shoot lagi di situ, jadi mungkin ada hubungannya sama si Feng Ming lagi nanti di episode berikutnya. Jadi oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode reactionnya. Jika teman-teman suka dengan episode seperti ini, silahkan teman-teman like, comment, dan subscribe. Apabila sudah, silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan update terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time dan sampai jumpa di episode berikutnya. Bye bye.